Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi rero. Loko u tsundzuka kahle ku ve na hungu kwala ka lembe ra 2023 leri a ri vula leswaku Mpanyasi loyi a tirhaka estudio xa Mr Post Centurion lexi nga eka Ngove u ta tirhisana na Shongi munhu wa munhu eka album ya Shongi leyi nga ta huma ya lembe ra 2023 loko ni nga hoxisi hi loko hi karhi hi tshunela ku ya eka Paseka. Kambe hungu leriwani ri ve ri bakanyeliwa etlhelo ku vuliwa leswaku ko va mahungu ndlela, ko va maveriveri kumbe ko va swivulavula leswi swi nga tiyisisiwangiki. Kambe namuntlha ku nga siku ra 11 Mudyaxihi eka lembe ra 2023 Shongi munhu wa munhu u hi tivisi xifumu hi ku tsala ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga hi tivisa leswaku album ya yena leyi nga ta huma hi Mhawuri eka lembe ra 2023 yi ta tirhiwa hi Salan the producer a karhi a tirhisana na Mpanyasi. Leswi vulaka leswaku va ta ya va ya hlengela album ya Shongi va yi tirha swin'we. Leswi hi vuyiselaka ku swi ta vula leswaku hungu leri ri tshame ri pfuta kumbe xana ri huma leswaku Mpanyasi u le ku tirheni ka album kumbe xana u ta tirha album ya Shongi ya lembe ra 2023. Swi ta vula leswaku a ri na ntiyiso ku lo va na swin'wana na swin'wana leswi a swi nghenelerini. Hi ku hi swi vonini namuntlha Shongi u fike a hi tiyisisela leswaku album ya yena ya lembe ra 2023 yi ta tirhiwa hi Salani na Mpanyasi. Leswi ndzi pfumelaka leswaku vakulukumba lava tanihi ku languta ntokoto lowu va nga na wona ni pfumela leswaku va ta va ya humelerisa swa matimba. Naswona Shongi hi ta tsundzuka leswaku lembe leri nga hundza u humese njhamba ya risimu ra munhu wa munhu leri nga fika ri n'wi endlela vito swinene. Naswona eka album ya lembe ra 2023 u fanekele a tiyisisa leswaku na lembe leri u fanekele a ba njhamba tanihiloko risimu ra munhu wa munhu ri n'wi bulele tindlela kumbe xana ri n'wi pfulele tindlela. Se swi le ka yena leswaku a tiyisisa leswaku ni le ka lembe ra 2023 a tlakula tin'wani tinjhamba. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.